Kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn iang patehng, pahn iang patohwan kesempwal en sapwellimatail tiahk, ei tungoal sakaran keipweni pahn kupwuren soupeidi ko, nanmwarki ko en Pohnpei oh sakaran wahu pahn kupwuren Iso ko en Pohnpei, oh wauneki likend ko, nahnalek ko, pil wauneki mehlel nahnkeniei ko, oh koaros me konehng wahu en doke. Pwehki sapwellimatail tiahk a nohn kesempwal, I men iang patohwan ekis kesempwalpen sapwellimatail tiahk. Kitail wia kapikipik en Koht. Kitail sohte pikida mwahl. Kitail iang kapikipikda pwehki mie mehkot me kitail pahn wia. Kitail wia aramas kesempwal kei rehn Koht, pwe pein Koht serihong kitail oh kapal kitailda ni nesen pwehl ehu pwehn kihong angin mour lel, pwe kitail en iang momourki sapwellime ahng. Koht kapikihong kitail Pohnpei wet pwe kitail en iang nsenamwahuki. Eri ma sohte tiahk Pohnpei, a Pohnpei sohte pahn ahneki soaramwahu. Kitail sohte pahn kak ahneki meleilei. Kitail sohte pahn kak iang ahneki popohl. A pwehki tiahk, iei me kahrehiong Pohnpei wia sahpw ehu me inenen kaselel, inenen mwahu, sohte soangen mahn suwed, sohte soangen kahpwal mie rehtail pwehki tiahk, duwen Kauno ah kapikihong Pohnpei tiahk. Pohnpei wet kitail iang kesempwalki pwehki kitail paiamwahu oh kapikipikda iang ipwidiong wehi ehu me inenen kaselel. Wehi wet de Pohnpei wet, soahng tohto me mihmi loale me kitail malialahr oh solahr kesempwalki. Keieu, Kauno kapikihong kitail Pohnpei wet, kihong kitail pihl, wini, wini tohn tuhke kan. Kihong kitail mwenge tohto nan Pohnpei wet. Kamehlele me sahpw teikan sohte nohk duwehte Pohnpei. Pohnpei sahpw ehu me inenen kaselel oh me inenen mwahu. Pwehki sang ni tiahk, a mihmi rehtail. Kauno ketin kupwurki tiahk en pwarada Pohnpei, pwe en kak apwalih Pohnpei, en kak kihong kitail popohl oh meleilei. Ehu tiahk en Pohnpei, lapw kopou. Pil ehu tiahk en Pohnpei, soarontu, pwehki rahnmwahu. Tiahk en Pohnpei, kasamwo aramas en kairu kan. Eri ma kitail me pwulopwul kan sohte pahn kihong kesempwalki tiahk, I kak kamehlelehiong kitail me ehu rahn Pohnpei wet pahn sohla soaren Pohnpei. Kitail pahn lelohng kahpwal tohto. Rahnwet Pohnpei, pwehki atail mwein kasalahr soahng tohto, atail wahnsahpw kan solahr kaselel. Atail pwel rahk solahr mwahu, pwehki mwein kitail wia kauwehla. Eri Pohnpei weksang sahpw tohto. Pohnpei kapikipikihong tiahk. Ma kitail sohte pahn kesempwalki tiahk, kitail pahn wiahla ehu soangen tohn sahpw me sohte ahneki popohl, sohte ahneki limpoak, oh solahr pahn rahnmwahu, solahr pahn lapw kopou de kisakis, kitail pahn wiahla soangen aramas akai. Eri kesempwal en rahnwet ong kitail, pahpa, nohno, de ehuehu peneinei kan, anahne pwurehng tehk mwahu, pwe ih me kitail kapikipikihong loale tiahk Pohnpei wet. A mwein e konehng kitail pahpa, nohno de peneinei kan en alehdo neitail seri kan pwehn iang patohng dahme kitail kin iang wiewia ong ni tiahk, de ong ni wahu, de ong nan kamadipw kan, de soangosoangen doadoahk kan koaros me kitail mehn Pohnpei kin wia. Rahnwet me pwulopwul kan solahr iouki maar, solahr iouki mwengehn Pohnpei, pwehki atail nsenamwahu oh patohngehr soangen kisin sang kan de kisin konot kan me kohlongodo. Eri kahrehiong atail solahr iang medewe en patohng. Eri mwein konehng kitail peneinei, pahpa, nohno, en pwurehng kapwuredohng kitail dahme mie sang mahs kohdo. Kitail en kak patohng doadoahk en Pohnpei kan, patohng kapokon kan, a ieremen kihdahte sehse eri, manokehla dahme uhdahn sapwellimatail tiahk. Iei me I kamehlele me pil pahn pwurehng ekis kapwuredohng kitail me pwulopwul kan sapwellimatail tiahk en Pohnpei. A ih me kitail kapikipikihong loale. Koaros me pahn iang, a pahn ketin kalaudehla dahme mie, pwe piraki me I patohwan a inene mihmi ie rehn emenemen. Kalahngan en kupwur koaros.